So what's up, guys? Welcome back again. This na your boy Adams Link. I hope say una dey okay, and I have my co-host here, Celebrity Local Man. Local Man. Please use this opportunity to pray for singer Khalid. He was rushed to the hospital yesterday night and over internal bleeding. The guy, I don't know whether you know this guy, Khalid now. I know Khalid. No be DJ Khaled. No be DJ Khaled o. Na Nigeria I know him. Musician, one young boy signed to Sydney. Sydney. The guy dey try. So na he buy Sydney that big car that year. Lexus, yeah. That big car that year. So the guy is currently battling for his life for in the hospital. We don't know wetin him chop or how he take get there, but try as much as possible to add him to your prayer. You know, this year na rough year. You should check well. So nobody want to get sick in this year, correct? Because for so far, Chama, we have lost so many of our stars already. Especially celebrity dey go. Stars, I no talk say stars na celebrity, yeah. So we have lost so many of our stars already, and we don't want to see any more casualties. We don't want to see any more something for the rest of the year. So please, I beg, whatever you need to do, if you dey drink anything before, make e no good for your system, I beg, stop to dey take am. Because I no understand, person go sit down, go get internal bleeding. Just like that. Just like that. No say get accident. No, no accident. Which kind of sickness be that? Eh? You don take kind kind wey cut him, wey cut some part of him meat inside. You know, you get some spirit wey be say you go take, you tell say na fire you take. Ah, yes, na. Yeah. You be like say you take fire inside your belle. You take all the kind kind 001, number one. By the time you take that one, wey be say you go dey ask, the thing go dey tear am. You know that one, if you light, if you light, maybe you own lighter, put am, you don dey like four, you dey catch for, you dey take it, you don dey like four. Imagine if you dey think that kind of thing. I know. That person dey drink fuel. No be say na fuel. No be fuel, I know, but that person dey drink something, make e dey flammable. If you drink that type, man, you get, maybe you no get better liver. So I beg, Khalid, all those musicians. So this is not the time to joke with your life. I beg. This year already, this year is thirsty for blood. You understand? This is not the time for you to joke with your life. Because now if you dey around midst of friends, say, "Hey, take this one, take this one, take this one, take this one, take this one." If they start to dey do investigation for Khalid matter now, you go discover say friends, friends, friends dey where e dey dey, they dey do something, do something, do something, do something. You no fit sit down dey drink alone. You call the spread, you call the spread. Then you start wondering. Stop putting your life in danger. Because some person go talk say maybe na just, e just happen. Something no dey just happen. Internal bleeding, I just sit down like this. Internal, wait, how? Just say you sit down. Doctor, see, something no dey happen. Doctor go tell you say, "Wait, first thing, what did you eat? Eat. What did you take? Wetin you chop? Did you have an accident? How come you're having an internal bleeding?" They'll fit ask you question first. All the people may carry you come. Wetin you chop? Before they call, they do X-ray to know where and where the bleeding dey come outside. Something no just dey happen like that. I beg, watch out for yourself. E no be igbo. Igbo no fit even good for your body sef. Igbo, as little as small igbo, the smallest igbo, e no fit good for your own system. E get some people, they fit take kind kind well. Kind kind make dey scatter, but if they taste igbo, their own don finish. Yes, yes, yeah. You get people, cigar sef dey high some people. Yeah. So I beg, make una take care of una sef. And meanwhile, Portable, e be like say after Cubana Chief Priest, Portable will be next. Honestly, oh, e be like say Portable will be next. And Portable don already dey Dey beg. Don already start to dey beg already. Well, but you spray, you no be, well, sha, you spray na even bad pass, sha, because that, but that was straight dey spray your money. Portable don already dey beg. Portable say after God, na government dem dey fear. Yes, now. If government get your matter for mind, eh? He say after God na government. Please forgive me. If you have videos of me spray money, no more spraying of money. Eh? I beg EFCC forgive me. Imagine, he wan come put himself for trouble now. But he get body, he get video of enough. But kai, well, I no know as I wan take put down you because if he would stop to dey spray money, I want to be helping community because that guy. Yeah, to give am for hand and hand. How you want to share that kind of money? You know, the Portable, if you observe am, even when they give am this Benz, as they carry the Benz enter. Hey, na recent video be that o. Hey, na recent video now. He be dey spray money o. As he enter that, as he enter the ghetto, open the roof, Baba, na so 200 dey fly for air. Social media. So on a very good day, social media go help you and e go expose you. E go expose you. When time reach. E go help you, e go expose you. Ah, na recent video be that, Portable. Because him personally, man, he own spray. I don't know why. E be like say dem don even invite am. E no dey like say, wey you know like say I dey bias. E be like say dem don even. He own spray, e dey help him community to take because na the poor thing. But I know they are way to share money. I know say dem no go justify am different. But the way wey me I dey feel am, e dey help the needy. Because help the needy in the right way. Oh, like Obi Cubana now, na big boy still dey spray money based on big boy thing, as in, but Portable, na the needy. Na the needy. Okay, so someone like Wizkid nko? Wizkid dey spray money. And even Wizkid, wait o. Ó pọ̀, it's plenty. But, oh yeah, Burna Boy also. Who is that? Na yesterday I sit down. Burna Boy do like this one. Na yesterday I sit down watch Burna Boy. Oh boy, the money wey that guy spray, if they count am along, e just stand near DJ. The 500, no, am e plenty. E just boom, the one go scatter. But see, one thing pleading o. If anybody get any video related to anybody dey spray money, abeg, no put am for social media again. Hold am for now. Yeah, but you sure to know say, you sure to know say wetin don dey social media don dey social media. If EFCC wan find out themselves, if you get my own video, just type am. Put am o. I even get your own video sef. Baba, you no get my video. Of you spray money. You no get proof. Make I check my phone. You go explain tire. You no get any evidence. Yeah, dey there na. Yeah, yeah, yeah. EFCC go come hold me say I spend you 15 naira. But I dey look for the video. You no go see am. Yeah, I don see am. I see that video. I swear you no go see am. If I see am, I fit post am. Eh? If I see am, I fit post am. Why you wan come shoot your own guy for leg now? Ah, you say I no go see am now. Baba, you no go see am. No need to, because no say I no spray you. You no go see am. Eh, how you take know? Na transfer I do. You no go see am. This Jeff video now. You no go see am. If I see am, I will fit post am, abi? For where? Eh, balaba. You no go see am. No be me you see for that video. Na who I come see? Na my second. Na village people. Na my twin bro, na my twin brother. Get Jeff o, wey dey spray money that year. So, Baba, on a very good day, man, wey they free my Portable. But you know, normally it's not right. No be say I dey support am, it's not right. But wey they just leave that guy for me, abeg. Or maybe I will say wey they leave am for us. And number two, na him wan even shoot himself by leg for leg because na him don bring himself out now. You just dey inform say they say who thief meat. You come come and say, who, how go chop meat wey no get salt? If you no get, if you no thief, how you know say you no get salt? So na so Portable matter be now. Obi Cubana will be free, sha. Me, I dey very sure of that one. Imagine that big boy come go. How you wan dey inside cell with that belle? Baba, you no go see am. No need to waste your time. See all of that wey dey spray money that day. You see am? Me, I no dey inside. Wait now, wait now, wait now. You see you there, you see you there, you see you there. Wait. I fit dey, but I no spray. You know say I dey see future. I know say this kind of thing go happen today. I mean, I get evidence against many people. Jeff too. Ralph too. Ralph. Ah. But you no fit shoot all these people now. You no go fit shoot them. Even this guy too. Sha, evidence plenty. Oh boy, e long. Evidence plenty. Evidence marama. This matter, no, EFCC no even need whistleblower. Because the whistle dey blow itself already. Yeah. EFCC no need whistleblower for this kind of matter. The whistle dey blow itself already. See, the whistle dey sound all the whole corner. Because Baba, if you no touch, you no mean say you no do am. You just mean say dem no wan reason your matter. Who never do am wey be big boy? But I know say even after that Cubana Chief Priest, dem go still pick another person. Dem go still pick another person. And again, Okay. Police. Police. Oh, I didn't get that point. For example, Yahoo Yahoo boys, internet fraudster. Yeah. Na who get the jurisdiction to arrest, to prosecute? EFCC. EFCC, yeah. But na who dey do am pass? Police. Police. That one. Now, okay, make police don know say dem dey arrest now for naira spraying. Police go dey boost every party now. And dem go dey use that one take dey chop money. I believe, well, you are right, sha, but I believe they will do something about that one, sha. Eh? Because if they no do something about that one, wahala go dey. They go scatter people party well well. They go scatter people party. Imagine say you dey do wedding, they Like if person just dey hungry. Man, be like say go go that place o. You know, imagine say we dey office now, dem run come say, man. They dey do party. Oh boy, that one guy dey do wedding, they dey spray, we go there, we go there. And na one person we like, they wan go scatter so. So, bros, no, that one no go pure. E no go pure. No, after they'll just go there, take few picture. If they no wan scatter, first take videos. No go wear any, you first take videos. After the whole thing, you go meet them. Who be this guy wey dey spray you money? You are invited because you are spraying money. You are No, na the person wey do occasion they go invite. They go invite. Invite the person. Come dey point people wey spray you money. Who be this person for this video? Who be the person? But I don't know them o. Baba, me, I no fit dey spray money for occasion. Right from time, right from time, I no dey like am. I rather the money me I suppose spray money, I will donate and give you for envelope, envelope or spraying. No be me o, no go see me o. I know, before I no fit like the thing. Okay. No be say na about the law anytime. I don't even know say law like that dey sef. Well, that being said, thank you guys for watching. Boy Adams. Let me catch you next time. Peace.